Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke endang disediaka aku ba channel tu. Nyadi taja pan sehari tu aku engka enda ulih ngenataika tiga cherita baka ke dua tiga hari tu. Tang tu engka ke penudi aku sehari tu meh tu laban nadai entu peluang enda deh sehari tu. Nyadi arap ke kita meruan ga duduk dia dedunga beruai taja penda tiga cherita endang sigi nitih ke sigi dua meh aku ke meri tiga ngelama tu. Laban kena nganti maya ke hari ke enda ulih aku becherita lebih agi hari minggu uhh nya kebuah aku bisi ngenatai ke tiga ti endang ke bendar iya sigi dua meh patut dek kenatai ke aku dalam sehari. Au nyadi. Ngambi kena entu balat mayuh muai peluang kena kitai becherita, aku ka berengkah nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke-enam. Tusun ke-lima cherita tu leka ka aku naka Dundang baru deh megai Unyan iya ke sakit raya nganti ke mutus ke seput nya. Nyadi iya ke bendar iya Dundang nya dasuh agan ngampun ke penyalah indai iya ke udah digaga iya lebuh maya seduai iya ke agi mit suba. Ukai dasuh merubat laban sigi temu nadai ulih diperubat laban indai nya nganti ke mutus ke seput. Orang bukai apai apai agan pan nyudah. Nadai pengarap agi meh ngagai bini iya Unyan nya endang sigi mati. Pia deh ko. Tang meh maya nya utai ke nyadi. Tak dipegai Dundang aja rusuk iya ke pedih. Utai nya lalu nadai agi lalu gerai. Nyadi nyau tekenyit magang sida serumah iya dia. Kenu ko ngumbai Dundang tu nemu endar merubat orang ke sakit. Lebih agi baka penyakit unyan ke nyuka mati nya. Nya meh sida iya ke nyebut enti nadai Dundang sigi mati nya. Bisa amat meh penemu ke ulih Dundang ke nyau ngelama tu. Pia deh ko sida iya enda lebu Dundang nya ke nuntut meh nya. Nya, orang kelia pamai baka nya nuntut sebut orang bulih penemu ke ngemanah ngemisa nya kena merubat orang. Pia deh ko nadai kitai nyadang umur agi biak nadai entu mayuh jako da iya bisi ngembuan utai ke manah kena ngidup ke orang. Pia deh ko randau sida serumah dia. Kenu ko cherita, nyadi berengkah ari sehari nya, indai Agan nyau manah. Ka begulai enggau Dundang nyau macham minta ampun utai ke udah nyadi anang ngingat ke nya agi. Kenu ko nyadi laban Dundang tu endang sigi bakih Agan amat-amat laban seduai nya ukai bukai apai seduai diri menyadi. Ari nya kenu ko Dundang nadai ngira utai mayuh macham agi endang begulai manah meh enggau sida nya sebilik. Sebuti kena sebilik dia tang sida iya Dundang tu chukup manah begulai enggau Agan Sebau enggau Unyan. Nyadi. Nyau kepuas sida tu ke begulai baka nya. Berita Unyan ke sakit raya nya tadi ke nyau ka mati ukai sida serumah nya aja nemu. Orang ke rumah Garan nemu, orang ke rumah Lumpong nemu, nemu magang. Tang nemu ga sida iya orang ke ulih merubat nya tadi ukai orang bukai. Dundang. Pia deh ko. Amat pama dundang. Pia deh ko sida iya. Bisi. ngembuan penemu ke baka nya. Nya jaku orang ke manah aja deh. Orang ke nyamai enggau begulai. Nyadi bisi mega jaku ke sebebu ngapa. Utai ke dedinga pending sida iya. Kenu ko nyadi dep pelaba ka aku angka tak diundang ngubat nya ngasuh nya ka mati. Laban iya ngingat ke indai agan iya suba jai amat enggau iya maya ke agi mit. Nya sigi kena iya ngajar iya. Nya iya nyu nganti nyuka mati baru iya merubat nya. Pia deh ko jako orang ke rumah bukai dedinga sida iya serebu ngapa. Nyau betampung betampung jako nya. Kenu ko nyadi. Orang ke ngempu jako ke munyi nya kenu ko iya nya ajat ngepun ka ari rumah lumpung ukai jugau orang ke bisi penemu. Pia deh ko tudah ajat ka iya ngetat kediri ka iya diau diri ukai enda ngasai agi mit suba ibu iya nya ke jai enggau iya. Nya iya bisi utai kena iya bebalas. Sigi bebalas iya. Tang engka mia sigi enda munuh nya. Dudi hari pegila lusa gila enda dibunuh iya. Pia deh ko Ajat bejako enggau berandau ba sida serumah. Nyadi kenu ko utai ke disebut Ajat nya tadi nyau betampung betampung ngagai rumah garan betampung nyau ke puas utai nya datai ba rumah Bilong din. Ha. Nyua tai ba rumah Bilung orang kinu ke jampat nal ngemai utai tu lalu datai ba tudah Unyan. Ha. Nyadi udah udah manah enggau Unyan enggau Dundang kenu ko cherita laban iya ngenang Dundang nya udah merubat iya iya ke ka parai suba. Udah manah amat tang bejako Iya ke depun ke ajat kenu ko nyau datai ba Unyan din. Nyadi di nemu utai tusi orang enti ari ajat tu 10 sen datai ba sida rumah gara dia garan dia tentu 20 sen. Datai kin kada enda 25 sen tauka 30 sen. Nyadi berita nya. Nyau balat enda ngemedihka ati Unyan kenu ko. Nyadi pia mega Agan tu tadi deh. Nyau bisi asai ke ka pechaya ke utai ke disebut orang nya. Semina sebau aja enda pechaya enda patut diundang ka ngereja utai baka nya. Enti nitih ari iya ke begulai, iya ke beberi ke utai, utai dempa, berandau nadai patut. Dundang tu ka ngereja utai ngenyai nya. Munyi ke disangka sida nya. Pia deh ko Sebau tadi. Ih. Dik ni dik nemu pia deh ko Nyan. Enda patut. Enti ukai ubat iya ke kena munuh aku nya suba. Terpegai aja terlalu gerai. Sigi dikereja ke iya. Nya ngambi kitai tu nemu iya ke bisi utai. Ngambi kitai tu ngampun ba iya nemu iya ke ngembuan bisi utai ke dikembuan. Pia deku nyan kada amat runding iya nya ka munuh aku. Mulut iya ke manah ka ngampun. Tang mati iya kada enda agi ingat ke utai ke kelia. Pia deka runding unyan nyadi kenu ko cherita nyau puas ke dasut orang. Ya bisi pengasut deh. Bisi batu api. Dia mia tadi lalu berengkah baru enggai meda tudah dundang. Nyau macam-macam jaku iya kenu ko cherita tang sebau enda beluli utai ku iya nya sebau majak begulai enggau dundang. Tang majak sebau begulai enggau dundang nama pemindah dundang begulai ga iya. Laban kebuah sebau tu begulai amat enggau dundang iya ka meda bisi ke enda dundang tu ngereja utai ke jai maya ke begulai enggau iya. Maya ke enda begulai enggau iya nya tadi nadai meh dundang ngereja utai jai. Dundang sigi enda ngereja utai jai. Kenu ko cherita nyadi. Puas mia berati. Orang rumah bukai ke majak ngasut nyau balat sebalat lebih agi ajat nya tadi. Bejalai ajat kenu ko datai ba sida idin nya mih ke becherita ku utai. Nyadi maya nya agan balat nal pedih ati ngagai Dunang. Peda kita ari asut orang udah manah seduai tu ari mit begulai diatu nyau udah besai agi meh seduai begulai enggau pangan diri tang ketegal asut orang nyau ngasuh seduai iya nyau jauh meh enggau pangan diri diatu enda baka ke dulu agi hari tu. Kenu ko nyadi Dundang tu enda beluli nama utai ke enggai da peda agan tai iya majak meh ngaul agan laban apai agan nya tak begulai amat enggau iya ka nya. Nyadi agan tu angka alai asut indai iya. Nyadi agan ka ngenyauh-ngenyauh kediri tang bedundang majak ngaul iya anang baka nya. Sapa agi orang ke enggau kitai begulai enti kitai. Nyo mechah kediri. Tua tu ukai orang bukai. Apai tua diri menyadi anang da alah asut orang bukai enggai ke kitai nyu enda begulai. Iya enti kitai baka kediri menyadi beketo. Munyi ku orang ai enda depantap enda nemu putus. Ai seruas nadai nemu magi. Iya deh ko. Dunang tadi. Nyadi agan nemu reti tu ku iya. Orang bukai ke damu kitai manah ka becherita enggau kitai, ka begulai enggau kitai temimit dek salah jaku enggau iya, iya udah ngaga dek baka musuh. Nyadi anang kelalu pechaya ke jaku orang. Pia dek ko Dunang bejaku enggau Agan tang Agan kenu ko cherita. Bisi nyau lain enda lah da peda deh. Nyadi Dundang enggau naka ulih ngambi ati agan ngambi ke nya enda ulih asut indai iya. Pama ga unyan tu diatu nya laban iya ngasai ke diri empu udah bulih pemedih tang nya amat degerai ke Dundang. Nyadi ke bendar iya utai ke pedih ba iya nya tadi nya utai ke dikereja. Bujang Belang Pinggang. Nyadi sida iya ke ngasut nya tadi kumbai sida penemu ke dibai Dundang lebuh maya Dundang ke belelang. Kumbai sida belelang Dundang ke nyau suba deh. Nyau Dundang suba nya iya ditaban ke Bujang Belang Pinggang enggai meda iya merinsa. Nyadi reti iya Dundang tu kira ke anak Angkat Bujang Belang Pinggang. Nyadi Bujang Belang Pinggang nya ke nyaga iya udah bisi mimpi diundang maya nya ngambi ke ibu iya nya ngampun ke penyalah pia deka. Nya utai nya nyadi. Tang ibu iya enda lama aja alah makai asut orang. Kenu ko leka kitai dulu. Sida diundang tu ka nyu enda entu sepenemu baru enggau ibu iya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang orang ke rumah gara enggau rumah lumpong sida tu ke orang ke pun berita suba. Nyadi nyu kepuas kenu ko sida nya enda nyamai ati meda orang ke rumah bilong nyu baka ke. Enda baka suba gaul sida nya enggau pangan diri. Ari nya orang ke rumah gara bejalai ngagai rumah lumpung ngiga ari ni pun utai nya nyadi suba. Kenu ko cherita da temu orang ajat nya ngepun ke jako ke munyi nya. Nyadi ngajar tuai rumah gara enti utai kena nyengala anang ngasut orang. Anang ngasuh orang tusah ati, ngasuh orang belaya laban nya pengawa kena manah. Ku kitai begulai ditu ka begempung enggau pangan diri tang enti cherita ke enda betul dipadahka kita tauka dikenatai kita ngagai siku-siku iya tau ngasuh kitai bepechah nya. Ingatka jaku aku tu. Pia deh ko tuai rumah Garan Bejaku enggau ajat. Nyadi iya pan bisi mesan tuai rumah lumpung ngasuh nyaga ajat, ngasuh nyaga mulut ajat enda tau becherita sengapa nyadung utai kena menuku. Kenu ko, tang ajat tu siko ari orang ke sigi lain ge penemu ari orang bukai. Iya tu gaga meda orang enti orang nya bepechah. Nya pengawa. Degaga ajat nya. Nyadi leka kitai dulu tuai rumah Garan iya ke bejalai ngagai rumah Lumpong ngasuh tuai rumah Lumpong lalu iya empu bisi meri jaku nibal jaku seleka dua ngagai Ajat ngajal ngambi kena ngereja utai nya. Diatu kitai nyau ngenang Dunang ke diau ba rumah sida empu dia ba rumah Bilong. Kenu ko cherita laban amat meh sebau tu menyadi apai iya nya manah enggau iya. Tang orang kenang sigi kaling iya ari suba. Iya nya Ajat nyadi pia mega bala bakih ke bukai sida Jilan, sida Bansang, sida Akin kenu ko Orang bukai nya angka bisi alah detundi tudah gan nyu ka nitih ka gan magang laban sida ai lama nadai begulai enggau dundang suba. Sida tu bisi begulai bala sida jilan sida bansang sida akin iya ke enggau agan nya begulai. Kenu ko nyadi nyu ninga jaku agan sida nembiak baru tadi kenu ko ari nya sida nyu bela Enda entu berapa meda Dundang. Nyadi nyu enda nyamai Dundang diau ba rumah nya. Kenu ko iya lalu madah ngagai aya iya Sebau. Nyadi aya beketo-keto. Tak lain ga asai aku diau da rumah kitai tu. Laban sekumang aku ke udah datai ditu. Tak mayuh enda utai ke enggai nyadi dinga pending aku. Agi ga aku meda Agan nyu narai entu ka begulai enggau aku. Nyadi bala bakih iya pia mega baka ke alah bai iya. Nyadi aku enggai ke utai ke enda manah nyadi ba rumah kitai tu. Nyadi menua tiga hari tu enti aku nadai da peda ditu anang ngiga aku kita. Angka aku tu nyau bejalai. Ka ngenyenang ka ati diri. Pia deh ko. Dunang bejako enggau sida nya tadi. Kenu ko cherita nya. Nyadi amat laban agan tu nyau alai asut indai iya. Nyau enda entu ka meh agan nya meda Dunang. Dunang lalu ngebu kediri. Hari ketiga. Kenu ko cherita ngebu kediri tak enggau ati ke tusah meh Dundang nya. Nyadi malam hari kenu ko laban maya Dundang tu ngebu kediri iya endang nitih ke jalai iya ke iya ke ditangkap Bujang Belang Pingang suba. Kenu ko nyadi iya keran ka berati ke utai dia angka bisi temu ke rumah. Dia baru tang nama utai ketemu pun kara bisi meh nya suba engka bai nasib maya orang ka nulung kitai ka meda kitai uhh nya iya tepeda ke rumah tang sekali tu iya datai dia nadai rumah tang iya bisi bemimpi betemu enggau bujang belang pingang baru kenu ko ooh dundang balat enda dek tak merampau peda aku. Anang baka nya, kitai anak lelaki tu. Nadai ngasuh deh merampau, nadai ngasuh deh tusah utai ke baka nya. Ila deh meda iya. Dek nya ke degiga sida iya, deguna sida iya. Tusah sida iya nadai dek. Bisi asai sida iya. Enti udah tu ila pia deh ko Bujang Belang Pinggang au pajak ke aja pejalai dek dundang. Ni ku dek bisi endur dek tepantup ba bandir nikal dek ila. Nyadi pia mega sida ke derumah din bisi maya beguna ke dek. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang nyadi dundang enda nemu nama utai reti jaku Bujang Belang Pinggang nganti ke pantup ba bandir nikal. Nyadi nama deh udah ke betemu enggau Bujang Belang Pinggang dalam mimpi tak depa hari siti tak depajak ke aja pejalai iya. Kenu ko cherita nyadi pejalai dundang tu tadi. Laban iya ngira enggai ke jalai nikal enda ingat angka tak maya ati ke ka mulai kediri enggai ke enda temu jalai nyadi iya tadi lalu mantap mantap kayu belama ke kelai iya jalai pantap ke derebah ke chundung ke kini ke tunga pemulai iya kenu ko nya nyadi ke tanda orang ke bejalai ba kampung kelia. Nyadi enti dek betanda ke utai baka nya enda nemu tesat dek. Enggi orang kelia dek patah ke lipat. Enti dek mansang kin kitu jalai dek ka pulai kitu ngelipat ke ngambi dek nemu nitih ke nya pulai ila. Nyadi orang ngiga dek pan nitih ke nya meh enti dek nyau nitih ke kelai dek nya. Baka nya ko. Nyadi dundang tu ngereja utai nya tang dundang ukai delipat ke pantap iya lalu jok ke ngagai tunga pejalai iya. Kenu ko kayu nya tadi kena iya ngelai pejalai. Nyau majak dundang tu bejalai makin lama makin jauh agi makin lama makin jauh agi. Dundang tu bejalai nyau tepejuh. Tang utai ke ngasuh ati kitai alit endar. Dundang tu bejalai ba kampung enda makai pan iya enda rapal penyelai dundang tu. Tang enti bisi utai nempa iya makai. Enti nadai utai nempa enda makai nadai ngachau iya. Nyadi pia mega enda nemu aus semadi bisi meda ai ngirup ai. Nya kitai alit ati. Tang ai mayuh da kampung akar akar kemedu ke kitai tau magang nya uhh pantap kitai empa kitai. Manah agi ai nya. Nyo nama de dundang majak ke pejalai diri empu nyau ke puas puas dundang ke bejalai. Kenu ko dia dundang te tu udah jauh amat dundang tu tepejuh ninga nyawa orang. Tak mayuh enda ga bala munyi nyawa orang nya dinga dundang. Kenu ko cherita, iya lalu nyubuk au pama ga enti nya tak rumah orang. Pia deh ko dundang, bisi ga endur aku tu ngenduh angka orang nya tak manah. Ka begulai enggau aku. Pama meh. Pia deh ko dundang. Kenu ko cherita nya, nyadi dundang lalu nyubuk, nyubuk dundang. Subuk iya lama agi semak agi. Sekali meh meda orang nya tau ukai rumah orang. Tau orang mayuh amat da peda dundang bisi nya ke bepuluh iko da peda dundang kenu ko cherita. Nyadi dundang tu tadi lalu ngelalai kediri laban iya siko aja nyamai enda ragak. Udah iya meda orang nya, iya ngelalai kediri. Nyadi pendiau orang nya dipeda iya endang bekena gagung, bisi terabai, bebaika sangkuh duko meh nya. Nyadi sida nya ke berandau agi chapuh kenu ko. Nyadi Dunang tu enda nemu kini nama tunga menua nya laban iya ke udah jauh amat tepejuh tadi. Tang iya bisi kelai belama-lama kenu ko. Nyadi. Tak enda mukai-mukai dundang kenu ku cherita. Tak dipeda orang nya tadi. Dia meh sida nya lalu bepadah ke pangan diri. Munsuh. Pia deh ku sida iya madah ke dundang nya munsuh. Dia meh sida laban tubuh ke mayuh lalu berebut. Ngagai tudah Dundang. Dundang sepi diri ke deh ditemu orang, iya palung rari kediri. Kenu ko cherita, tak lari meh Dundang tadi, tegal Dundang tu rari. Uhh rari Dundang tu. Nikal ke belakang kin, nikal ke jalai iya ke mansang tadi tan niti nya. Kenu ko. Nyadi laban Dundang ke rumpas enda, iya ga kediri aja. Orang nya. Nyau lama, baru bisi ninga baru nyawa tang orang nya majak nitih Dundang lalu ngelimpang kediri ke tisi jalai. Kenu ko limpang Dundang tu ke tisi jalai tadi. Dia meh sida nya datai ba endur Dundang ke belalai nya. Sida lalu majak pejalai nyurut kin laban nitih ke bekau kayu ke dipantap Dundang nya. Tang majak sida bejalai nyadi Dundang udah senang ati, sida nya udah ngelebus ari Dundang. Dundang kenu ko cherita lalu ngelalai kediri tak ni ko iya nyadi bala orang nya tadi tak nyidi bekau Dundang ke mansang kin. Kumbai sida iya pulai terus kin kenu ko iya nyadi terpajak sida iya bejalai. Dundang Tu ngelalai kediri tak berunding bekeni ko ngidup kediri sebelah kampung Dundang lalu limpang ke bukai. Nyadi Dundang nadai ngaga kelai agi kenu ko. Iya lalu limpang enda nengah jalai nya tadi laban betemu iya ba tunga ke endur iya ke pejalai iya kin endang sigi munsuh kin. Laban nya tadi temu iya munsuh ngagai iya. Tang nasib orang nya terus. Iya ngelimpang kediri. Nyadi. Dundang ngelimpang kediri. Jam kitai pan nyau ngelimpang kediri ga umbas mah naka tu. Nyadi peninga au cherita Dundang tusun kenam leka ke ditu. Nyadi tusun ketujuh pegila kitai ninga baru. Nyadi minta kita ke bedau subscribe ngagai Dian Lina Channel tauka Panggau Pengingat Channel uhh minta tulung kita subscribe, like and share. Nyadi manah enda enti kitai mayuh agi duduk ditu. Nyadi pia mega ngagai bala kita ke udah uhh nulung bini aku subscribe ngagai channel iya. Nyadi terima kasih au pementas kita Tuhan aja meh malas nya tang aku merekat kita enggau sampi. Ngarap kita gerai mujur dalam semua pengawa lalu bulih bulih berekat ti enda putus ngagai kita. Nya meh sampi aku. Nya nya aja ari aku sekali tu. Terima kasih peninga.